Ay, trash yun. Rico. Okay, hit. Oo, wala. Di. So, inanay. Kay Nana. Yun. Okay. Ay, picture mo! Merry Christmas. 1, 2, 3. Labig na yung picture yan. Ay. Tapos na! Next. Yes, ay kay Nana Bes. EUR. Nana Bes. EUR niya agad. Merry Christmas. 1, 2, 3. Okay na yun. Ano yan? Ano yan? Ako na yun eh. Uy! Ako yan! Ako yan! Ako yan! Ako yan! Merry Christmas. 1, 2, 3. Kano kaya to? Ako ang bibigay ito. Ayan na yan. Wala pa si Joy. Zeus naman yung biyak. Hulihan mo na lang. William Bantaan! Meron siya. Ayun na. Yung malaki. Pabasa mo. Pabasa mo. Kasama ko yun. Ganyan ba to? Ganun daw yung name. Basa mo nga. Basa mo yung name. Dali. Ay, halika. Basahin mo muna yun. Ayun mo. Good Justin! Picture. Ate mo ka picture. Wow. Picture. Uy, nung ka! Picture daw. Malaki din ito. Nangyari, Justin. Wala. Good Jollibee! Yana! Jollibee! Nakalika mo na Sana. Justin, ang tuloy mo sama. LJ. Picture si Jana. 1, 2, 3. Ate C! Si Justin. Baka maano kayo? Hey, Junel! Tudol! Hello, hello. Picture. 1, 2, 3. Kay Bayaw Jirong. Nakaliyatan ng bigas ah. 1, 2, 3. Okay na po. Goku! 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 1, 2, 3. Kay Bayaw Yonyon. One! Yonyon! 1, 2, 3. Ate JC! Ayan na. 1, 2, 3. Kami. Kay Sis Joan! One, two, ano po? Justin, ang laki up! Kay Mami Net! Ay, picture! Si Mane. 1, 2, mama mo. 1, 2, pogi. Okay na po. Thank you! Kay JC ko pinili. Ah, si JC. Kay JC, kay Justin ko din.